Indonesia? Napi sané ngawinang ragané rauh mriki? Tiang ngrereh inspirasi antuk proyek basa Bali tiang. Ring ruang museum sané dingin, Yariska mapina-pina ring ajeng buku busu sejarah bahasa, sastra miwah aksara Bali. Riwau ipun nyakenang, ipun uning ring saaning daging cakepané punika. Apa sih gunanya belajar bahasa Bali? Everyone has switched to English now. Basa Bali pinaka identitas iraga. Yéning nénten wénten basa Bali, iraga pacang kélangan basa Bali iraga. Emang bahasa Bali bisa bikin kita ke masa depan? Bahasa pinaka cihna budaya. Tan padan ipun iraga tan pacang mrasidayang ngresep ring arta branan leluhur iragané. Nah, iraga patut nglestariang tur ngejaga budaya Bali, sakadi bahasa, sastra, lan aksara Bali. Oh, kénten nggih Restu, mara uning tiang. Bali, Pulau Seribu Pulau dan Seni, tempat di mana keindahan alam dan kekayaan budaya bertemu. Budaya Bali tidak hanya menjadi identitas pulau ini, tetapi juga warisan berharga yang harus dijaga dan dilestarikan. Tetapi juga memberikan warisan yang tak ternilai. Mari kita jaga dan lestarikan keindahan budaya Bali bersama-sama. Ngiring sareng-sareng ngejaga tur nglestariang warisan budaya iraga sané majeng ring generasi sané jagi rauh.